Guys, this is the part 3 of day tomorrow. Dalihan mo na. Yeah! Tapusin mo na yung part 3. This is the part 3. Yan, haplas-haplas din. Pero subscribe and like if you like to massage to me. Click down and you will see me. Like and share this video to your friends and family. Dami hangin. Sabi niya. Sabi niya. Nalin niya. Sabi niya. Yeah. Yung kamay mo na lang, ganun-ganunin mo para mainit. Ha? Ito, kamay mo, ganun. Wag na yan, wag na to, sakit eh. Ito? Oo, wag na, sakit. Yung ganito. Kamay na lang, ganun-ganun. Effleurage. Dali. Mahulog ka. Mahulog ka. Mama. I'm okay. I'm okay. Sige. I said, this is my bunganga, guys. I'm okay. Ulit. I'm okay. Paano yun? Tin. Paano makikita nung guys yung hilot mo? O yan. Ganyan daw po ang magmassage. Ito po ang expert sa pagmamassage. Yan. Tapos igaganyan. Ibibilog-bilog. Para matanggal yung mga hangin. Yan. Ang sarap. Ang sarap. Sino pong Bibigyan mo ko magpapamassage? pera? Yes, may bayad po ito. Baka gusto nyo. 100 lang. Mura lang naman. Kahit 200, ibibigay ko sa'yo. 1 trillion. Wala tayo nun. Ang sarap mo naman Kung magmassage. gusto nyo magpahilot, click down. The bell button. Bell button. If you see me, click me. Magpupunta ako sa bahay nyo. Paano pag sa ibang bansa sila? Ha? Paano pag sa ibang bansa sila? Hindi na. Bakit? Dito lang sa malalapit lang. Kagaya ni Matt, nandun lang din sila. Kay nanay. Malapit lang ang bahay nila. Sarap. Uy, Ma! Mm. Anong ginagawa mo dyan? Ganda pa. Nagpapahilot sa'yo. Bumili ka nga ng mantika doon. Okay, Mama. I'm coming. Mama,
it's good. It's not good. Another one. No. Another one. No. Another one. Yes. This is my favorite. Dun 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 dun. Smiley face. Dun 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 dun. Nalaglag. Nalaglag. Gusto yata tumakas ah. This is old. Are you done? Wait lang. So guys, may ipapakita ako sa inyo. Kung gusto nyo flavor neto, yung... I-off na natin. Wait lang, kung gusto nyo flavor netong hilot ko, wait lang ha. Wait lang. Nasaan na yung pansulat? Kung gusto nyo netong flavor, wait lang ha guys. Reresetahan mo ba sila? Kung gusto nyo tong flavor, wait lang ma! Ma! Kung gusto nyo tong flavor guys, papakita ko. Kung gusto nyo tong flavor, wait lang ha. Wait lang! Puro wait. Kung gusto nyo tong flavor, etong ganito. Ito yung flavor. Ganito. Ganyan, nakikita nyo yan. Huwag to, hindi to kasali. Dito kasali. Ito, tingnan nyo to. Nakikita nyo tong flavor. Yan. Nakikita nyo yan. Yan yung flavor. Kung gusto nyo, bibili nyo na. Mga 20 lang yan. 20 pesos. Mga 20 pesos lang. Mga 20 pesos lang siya guys. Pero hindi nakikita. Yan guys. Nakikita na. Yan. Nakikita nyo yan. 20 pesos lang yan. Ha? Kung gusto nyo, i-buy nyo na sa link. Baba kayo dyan. Tapos makikita nyo pera na 20. I-click nyo yun. Tapos ibigay nyo sa akin. Okay? Sa Serbrian lang kami. Tapos may slide lang doon. Paakyat lang. Diretso lang doon. Tapos baba ka doon sa danan. Sa may gate. Tapos bubuksan ko kayo yung gate. Ito. Yan. Manghihilot ako. Bye-bye. Take care na guys. Hello. This one is good.
Yan yung drawing ko. First, eto. Pag ganyan, tapos pag ganon. Pag ganon. Pag ganyan. Pag ganon, pag ganon. Pag ganyan, pag ganon, pag ganon. Pag ganyan. Okay. Ganon. Pag ganon lang ha. Bye-bye! Next see you naman ulit.